Jude ngunyan, gabos na devotos tabi ni St. Jude, may pagkakataon na magpasalamat kay St. Jude, o yan baga sa St. Jude Church sa Lapu-Lapu, dyan sa Lapu-Lapu kan Legazpi. Anuman ang kasiributan, mahal na amang Diyos dapat perming enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumplean yung ngunyan. Special mention niya to Chief Tech Ramir, ang kasabay tadigdi sa PBN DCGB-AM sa Legal Department, Abogada, the beautiful Tin Longabella. Tintin, happy birthday tabi sa imo. Hindi namin maramdaman lang yung ba. Tin! Oy! Birthday mo pala. Oy, Attorney Tin, siyan sa muyang nagakapot kang programang Legally Yours, GB. Happy birthday, Attorney Tintin, ha? Christine Tintin Longabella. Sagkod kitang alas 10, kargado ngunyan, matitindi ang mga istorya sa tuyang tutukarong kaya katuwang tadyan sa luwas ang Mega Force. Chief Jimmy, kumpadreng Al, kumpadreng Jomar, Joshua, si Karen, sa Manibela si Henry Mata, Control Technical Chief Tech Ramir, sa Newsroom News Direct Mar, Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran, May Rejoy Jaresco. Production yaon dyan si Madam Shia Leron. Siyempre sa social media platform iyan na sa indong nababasa sa internet, DCGB News Online na bareta yaon tarabang-tabang sinda dyan, pati na po si Jimos Barrios. Sa IT, sa broadcast ni Mantabi Netwild Worldwide, si Jerome Nico Martinez. Sa bayan kaya kitang nadadangog sa AM band region-wide and sa internet, DCGB News Online as in YouTube, worldwide. Ako po ang sa indong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Sige tabi ang sa kuyang telepono numero 0942-670-1195 sa Smart, 0942-670-1195 sa Smart, asin sa Globe 0966-730-115 0966-730-115. Standby ba si Joshua tabi Chief Tech Ramir? Okay, sige. Kargado kita ngunyanin mga istorya, nasyonal, lokal, tabi Sige. And baka yung tropa lamang makapasiring dyan sa city engineering and yung concern ma dyan sa barangay 16. Bako ini basta-basta. Igwa kita ning date na personal bias na taga dyan ako sa barangay 16. Harani dyan sa may Tulaykan Albay Central School. Pero talagang peligro na andarakan pagkakabara. Tabako nang basta-basta barado ang irarom kan tulay kundi abot na po sa flooring ang barakan debris kan bagyo buda basura dyan sa tulay na andyan sa may Albay Central School. Bako na ini basta-basta. Piga para apudang ko man so number ni Kapitan Atan, ni Amigong Atan kan barangay 16 kundi day po nagsisimbag ta siguro bako rehistrado. Iba so number ko duman kay sa iya dati kay Kapitan Atan. And nag-upload ako, nagre-ring, dahil po pinagtitake either na busy or dahil talaga siya nagtitake ng cellphone number na bako pa rehistrado. Iba kaya so number ko dumang Kapitan Atan. O sana po, dyan sa magpatabang kita sa city engineering, mahali na ang baranayan, tamag-uran sa nang diit, baha dyan sigurado sa mga harong residensyas na nag-ayaw niya sa pagirilid kan sa Gumayon River naan dyan sa may likod kan Albay Central School. Sigurado yan ang baratabi ang bara uyan na sa may flooring kan tulay. Bako pa ni basta-basta nako. Ito ang gobyerno natin, simpleng bara. Dahil basta-basta na hahali ay ano ba yan? Baka lamang mapasiran dyan, makahagad ng tabang sa city engineering, dyan sa luwas. Okay, dakul kitang mga istorya. Primero, so uunambitan baga ni VP Henry na nagkuha nin statement kay dating Governor Noel, may kinaaraman duman sa ipinaluwas na desisyon kan ombudsman
na pinag-dismissin da, although dahil na baga sa pwesto si dating Governor Noel, so ombudsman nagpaluwas pa ng desisyon na dismissed na sinda, pati si Mayor G. Rosal suspendido man for 1 year, plus yung perpetual disqualification to hold any public office. Ini ang matinding todo. Yan, nagkonektar po ang DCGB tapag araw kay ni kaipuhan na magkonektar sa mga concerned persona kundi ang pahayag man kan dating gobernador, makonsulta mo na sa iyang abogados, legal team kung legal team iyan, sa iyang counsel, and pag-aadalan ang manungod sa bagay na yan, dispwes na sila mapaluwas man ning statement. So, sa lado kan mga Rosal, we leave it as it is. Nagibutan na sa tuyang responsibilidad na kuhaon tulos ang lado ninda and iyan ang sa indang lado. Nag-defer mo na sinda ka na simbag manungod sa nagluwas naan na bareta. Babasahon tatabi in toto ang bareta na iyan manungod sa kay dating Governor Noel. Tabi? Yung balita po kan Philippine Daily Inquirer. Tabi? Yan. Sandali, asa na ba yun? I-browse natin yung sa tuya digding mga documents. Sisay na nga na ito tabi paparondon kanakaaging mga panahon baga pag may mga hearing sa lower house, congressman ang sabi, documents. Mga documents. Yan. Mga documents. Ay, si Congressman Barsaga lang niya kapapanon. Narumduman kita mga documents. Yan, Congressman Barsaga. Gun mo tabi sige ta basahon ta in toto. As squarely as it is tabi an bareta inquirer.net. Inquirer.net Petsada Septyembre 4, 2024, oras kan pagpublikar kasubangging matanga alas 11:32 nin matanga, rinilis Septyembre 4, Wednesday, sinurat ni Luisa Cabato, reporter, at Luisa Cabato Inc. Basahon ta in toto, Inquirer.net, Nation, Ombudsman dismisses ex-Albay Governor bars from holding any public post. Sa Bicol, we try our very best na matranslate ini sa satuyang dialect, vernacular. So ombudsman dinismiss si dating Governor Noel and pinagbawalan na magkaput na nin anuman na pwesto sa gobyerno. Pag sinabing public post, very general yan, either elective or not. Basta opisina di gobyerno, dahil pwede nang magkaput nin pwesto. Iyan tabi ang gustong sabihon ka ini. Now, nata dismiss. Ining kaso paano na ipinagsaangat kay dating Governor Noel, isinangat ini kan siya gobernador pa kay ito. Kaya kunyan kan desisyon kan ombudsman naninigo sa naman na susug duman sa facts when the case was filed into the sa saindang opisina. Kan mag-acquire sila ng jurisdiction, governor pa kay ito si Noel na Rosal. Kaya ang desisyon masusug duman sa facts kan kaso. Okay, kaya dismiss pa ang binugtak digdi. Basahon ta, Manila, Philippines, former Albay Governor Noel Rosal has been dismissed from service. Yan. And permanently barred from holding any public office, the office of the Ombudsman announced on Wednesday. Dinismiss kan Ombudsman si dating Governor Noel gamit digdi official yan na kan gobyerno
gamit kan gobyerno, opisyal na terminolohiya pigagamit kan gobyerno, ahensya di gobyerno, opisyal na terminolohiya ang pigagamit, former. That's on record. Official iyan tabi. Former by Governor Noel Rosal has been dismissed from service and permanently barred from holding any public office, the Ombudsman announced on Wednesday. Ano man da tabi na pampublikong opisina, permanente nang pinagbabawalan siya na magkaput ka yan pagkatapos na ipeluwas ka ng Ombudsman ang dismissal sa saya. Tuni pa, his wife, Legazpi City Mayor Geraldine Rosal, has also been suspended from service for 1 year. Suspendido man da si Mayor G for 1 year. Okay. Oni pa. Sandali ta, may mga commercial ini. Yan. The OMB, gustong sabihin kan OMB, Office of the Ombudsman, explained that the decision followed a 2022 complaint filed by a certain Adrian Nacion Luterte, which accused the Rosals of grave misconduct, oppression, and conduct prejudicial to the best interest of public service. Pinag-explikar kan ombudsman na sukaso na sa indang pinagdesisyonan ngunyan, nagpuon ini kan mag-file nin reklamo ining certain Adrian Nacion Luterte na inakusaran sa mga akusado nin grave misconduct. Ano sa Bicol ang grave misconduct? Oppression. Ano ba ang oppression? And conduct prejudicial to the best interest of public service. Gusto sabihin, aktuasyones na prejudicial, nakaka-afektar, salungat sa intereses kan serbisyo publiko. Yan, prejudicial, nakaka-injure. Yan, kumbaga prejudicial. Okay. Sabi pa digdi, kaso ito na ipinagsaangat kan 2022. Okay. Ang lalim. Grabing commercial ini. Paano ba yan? Ano ba to? Paano? Andali ta. Kahararom. Yan. Ito. Ipadagusta, the former governor's reassignment of several department heads violated Civil Service Commission rules affecting the provincial government's operations and service deliveries. Yan. Okay. Ini paano bagatabi, narumduman nindo so pag designar kay now City Engineer Giraray, Engineer Clemente Ibo. Ilinaog baga si Engineer Clemente Ibo sa Provincial Engineering's Office kan magtukaw si Governor Noel. Ilinaog siya diyan. Tapos na sideline baga si now nakabalita man na Provincial Engineer Dante Baclao. Ilinaog siya diyan ni kan administrasyon ni Governor Noel. Si Engineer Ibo ka ito, yaon pa sa City Engineering. Iyan ang background kaan. Ngunyan, ito ang basis kan reklamo duman sa Ombudsman. Igwa baga ka itong nagruluwas na terminong secondment na pwede ngayang subliun ngo na ining si Engineer Ibo, ilaog mo na diyan sa Provincial Engineering Office. Tayo man baga so pinagtitiwalaan ka ito ni dating Governor Noel, kan siya ang gobernador pa. Ipinagreklamo sinda ka ito. Ngunyan, siyempre, nag-imbestigar ang ombudsman, nag-take cognizance sa reklamo, nag-take cognizance sa reklamo, nagkuakan gabos, nalados, sinunod sa tuyang rules of court, rules on evidence,
kinuha so gabos na datos, ebidensyas, dokumentos, testamentos, susog sa rule of law, kaya nakapagpaluwas kan arog kaining desisyon. Yan. Sabi pa digdi, Geraldine, on the other hand, referring to Mayor G, Geraldine, on the other hand, was also held liable, sabi digdi, ini kay mga commercial, Sus Mario Josep ne, ining mga patalastaso sa internet daw ini mana nabibitin kita. No. Yan. Geraldine, on the other hand, was also held liable for secondment of Legazpi City Engineer Clemente Ibo to the provincial government. Rumdum nindo tabi, naging pamuso ba ka ito sa mga pigapon na secondment. Ano nga pwede an si Engineer Ibo na magtukaw diyan sa provincial engineering naan sa iyang plantilla posisyon city engineer kan Legazpi. Iyan baga sa mga issue ka ito. Now, sabi kan ombudsman, liable si Mayor G. Rosalman Tabi por sobre kan secondment na yan. Gustong sabihin, da ito mapupwede na ginibunindag ito. Yan, sige. Mautro naman kita o ni bagaso bata ni mga komersyal na inihalaw kuan, kadakol. This arrangement, sabi digdi, allegedly orchestrated paano pagpalik ang komersyal na ini? sa kuan sa ining link sabi digdi ano ito, the former governor's reassignment of several department heads violated Civil Service Rules Commission, hence affecting the operations of service and delivery. Ayan. So, gibo-gibo daan nindang ito, nagbalgar kan regulasyones kan serbisyo sibil, thereby affecting the provincial government's operations and service delivery. Sabi iyan kan ombudsman. So itabi anhaan ko niyan. And an sabi pa digdi ay na ito walang iya immediately executory ini igwa pa ning portion digdi immediately executory ay na ito the former governor's reassignment of several department heads violated, nagbalgar daa sa mga reassignment na ito kan mga regulasyones kan serbisyo sibil. Ano tabi? Yan. Ito pa. Ito. This arrangement allegedly orchestrated with her husband allowed Engineer Ibo to serve both local units simultaneously, prejudicing public service, said the ombudsman. Ito daang ginibon nindang ito na ibinugtak si Engineer Ibo diyan sa provincial engineering, and at the same time city engineer pa nagbalgar kan regulasyones kan serbisyo sibil and na prejudice na apektaran so serbisyo sa publiko. Sabi pa digdi, the ombudsman decision against Mayor Rosal is immediately executory despite a pending Supreme Court case challenging her 2022 disqualification by the Commission on Elections, the OMB statement read. Ini ang sususugod tapad yan sa city government. What will happen? Ano ang status ngunyan kan lokal na gobyerno? Kaya halaton taman ang move
basado man duman sa pahayag baga ni dating Governor Noel sa pagkipag-coroner ni VP Henry, makonsulta sinda sa abogado kay ni. Okay, arog kay niyan nasa sa indang sitwasyon. Now, the question is, kung immediately executory ini, what will happen to the reins of the city government of Legazpi? Aram ta iguayanin mga sistema sa grupo na Governor Noel buda na Mayor G na Rosal, igwasindanin depensa available susog sa satuyang rules of court, and siyempre mahapot man kita ano ni kung immediately executory, igwa banin matukaw dyan na alkalde, would it be Vice Mayor Bobby, kung halimbawa sa grupo man na Mayor G buda na Governor Noel, day pa makasangat man kan sa indaman na kunyan na depensa sa laog po kang procedure kan sa tuyang judicial system. Kaya abangan niya to what will happen sa reins of government yan sa city government. O, ta immediately executory ini. Basado di sa bareta, no? Sabi digdi, this ruling underscores the ombudsman commitment to upholding accountability and combating misconduct in public service. Ini daang ruling kan ombudsman, basado sa ruling na yan, nagpapahiling na komitido ang nasabing institusyon ni gobyerno na papanimbagon sa igwang mga accountability as in labanan ang mga misconduct sa public service. Sabi pa digdi, Noel Rosal served as the governor of Albay in 2022. He was replaced by then Vice Governor Edsel Greco Lagman in the same year. O diyan po nagatapos man ang bareta kan Inquirer.net. Binasa ta sa natabi ito, objectively, and pinag-interpretar niya to sa Bicol sa abot kan sa tuyang makakaya. So ang susubaybayan ta what will happen sa istruktura ngunyan kan lokal na gobyerno, it being the fact na immediately executory ni may masalida ba tulos or what, data sabot hihilingon ta pa ini subaybay kita kan mga pangyari tabi kanidigdi sa syudad ni Legazpi. That is one of the biggest news local tabi. Hello, good morning. Yes, good morning, Pio. Yes. Alam mo, kuya, na sasabi mo, ano yan? Execute. So talaga, pwede, ipautob na yan? Aram mo ba ko ako abogado, kaya nga ni baga kung kita kay nagahalat pa, ta igwa siyempre suko niyan baga, ang grupo man na Mayor G, buda na Governor Noel, igwa man na ning mga legal remedies. Okay. Now, halaton ta kung anon mga kunyan man kay ni ang diskarte man kan legal team, tayo nga nang hapot man kan publiko, if this is immediately executory, anong mangyayari sa reins of government kan Legazpi? Yan ang hapot man nga so, yan. Maalat pala kita? Maalat kita? O kung ano man agad ang mangyari, what will happen next? Tabi nauyam lang kaya ako pag mga prominenteng tao, pag nasintensya na arugan, igwa pang mga pagkinig. So, pwede pa ipasa sa arugan. Aram mo yan, Sir Tabi, ang gabos na mga legal remedies na yan, available yan Tabi sa sisay man na personality sa tuya sa nasyon. Available yan Tabi ang mga legal remedies na yan. Talagang ang law sa digdi sa Pilipinas, talagang sa mayayaman lang talaga, no? Dahil mo man masasabi tananata, maging alkalde o gobernador ka o bako, igwa kanin mga remedyo legal na available yan, pwede mong gamiton Tabi. Okay. Yan, pwede mong gamiton Tabi yan. Dahil man pigbabawal na halimbawa pobre ka, dahil ka pwedeng mag-avail kang remedy ngaya, temporary restraining order, available ano sa imo, maging ika-gobernador o bako. Okay. So, kaya iba man pala ng usapin na pagabot sa politika ng aruganta.
kitang mga yaon lang dito sa ibaba. Iba man ang kasong na aabuta. So kaso ta, immediate may tulos, may decision. Well, that's beside the point na tabi sa pinaghururunan ta siguro with due respect. Ano po? Sige po, sir. Yes, okay, sige. Basta as of now, hanggang sa inquirer pa lang ito. Oho, nasa inquirer pa. Iguanin mga sistema pa no na legal na pinagsusunod. Kaya tama man so pinagsasabi ni dating Governor Noel, ikukonsultay ni sa legal team saka na mapaluwas man kan sa idang statement and kan sa idang move under the rules of court and procedure kan sa tuyang judicial system. I see. So, naliwanagan na tabi ako na araw palanggaan, pwede mo pa Opo. imarog. Igwa yan ng available remedies tabi. Kasi makabayaman kaya sa mga yan na news na yan. Di man ako sa nagmamarunong mga kita. Pero, siyempre, sa ako, ordinaryong tao, pag nabasa ko ito, tapos may sintensya na doon ba kayo? Yes. Saan na doon? Kung babasa mo, si ordinaryo kang tao, at araw sa kuya, binasa ko ito, iba man ang pagsabot ko kayo, dapat execute na. Mhm. So, ngunyan, kung isasabi mo na pwede pa rin dahil isa ka dito sa so, itong nababasa ko, that is just a simple news. Dahil pa ito pala pwede basihan na. Ara mo sir, the logic is this pag sinabing immediately executory, ang gustong sabihin kaan, kung dai maka-avail kan remedies available legally so affected na persona, ipasunod na initolos. Iyon ang gustong sabihin kaan. Ay. Iyo po. Palibasa din. Salamat, Abi Pio. Sige, thank you so much. Sige, okay. Sige. Ano tabi Sir Rondon Ricafort? Kumbensido ka kan mga immediately executoring yan. Ang gustong sabihin kaan, kung dai na ma-avail kan legal remedies ang apektadong persona, i-execute na immediately, i-implementar na. Bako, so yan tabi ang susubaybayan tayo. Masunod naman, duman sa sakuyang kunyan, sa sakuyang crush, sumagayon na si Mayor Alice Go. Sabi na dadarahonan ko niyan, nisusubaybayan ko daw. Taso Indonesia, igwaning bargain sa Pilipinas. Pero gari pigkuan, gari kunyan man, pinag-undraman kan Pilipinas. Tayo bagang nadakop sa Pilipinas na drug lord. Ito duman, kaipuan man ito kan Indonesia. Parang prisoner swap. Yan, sige. Ano tabi, Madam siya, nag-abot na si kunyan, si sinundo na, nagduman na si DL Secretary, Attorney Benhor. Sinundo na po. Uyogon mo an. Sinundo pa ang loko-lokong ini. Bakong ibidarabat na sila duman sa cargo hold kan aeroplo. Diyan ka. Surusundo pa kan. Ay dae mo takras ko ini si Mayor Go. Sinundo na daa. Ngunyan, ang totoo lang, o di sige, taod-taod o garing na may nagkaparhapot baga, natangay ta daing hold departure, o daing man talagang, and ang totoo kaya na, ng latest, daing manin kaso pa ini sa korte, sigo, o taod-taod yan, pagka-liis ka nagkaperang pagiromdom. It's 9:38. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Unilab. Yan ang alagang Unilab. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alkalde kan Pulangi, mayor
mommy and daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Gloria, ikaw ang aming pag-asa, maka-Diyos, maka-tao, hindi tayo pababayaan kung tayo ay magkakaisa, may pag-asang magbago pa sa tulong ni Kaloy Gloria, sigurado una ang masa, tunay na albayano sa segundo distrito, tunay na pagbabago, Kaloy Andes Gloria. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Igwa akong may picture to na visto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Dakol na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso pinapulos na ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Paano ka natulungan ng Malasakit Center? Ito po si Yasumi, siya po yung anak ko na biliary atresia 4 months old to 10 months old. 2020 po nung natulungan po ako ni Senator Bongo. Dahil din po sa Malasakit Center, natulungan po nila kami sa medicine po ni Yumi. Tatay Bongo, thank you po. I love you po. Lahat kami mga magulang, ginagawa namin ang lahat para sa mga anak namin. Si Mr. Malasaki Bisyo ang magserbisyo. Senator Bongo, anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar.
Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ng aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Ang orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Jill Bongalon ang ngarang iniidolo. Ang matibay, mahigos, matinabang na abogado. Puun kan hoben pa, subok na sa serbisyo. Jill Bongalon, ang ngaran niya, ang boses sa kongreso sa albay padabata. Attorney Congressman Jill Bongalon, ika na. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Thank you Kong Joey Salceda, habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you Kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba, Kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahet ang atang lahat, Kong Joey Salceda. Albay ahead ang lahat, oh. Albay ahead ang lahat, oh. Kong Joey Salceda. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon nanggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon.
barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravvax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravvax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansain ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravvax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Ape. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravvax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravvax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibanta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Sa Pedor na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Kapos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad asin pang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Kung si Sunshine at your service pro, para sa gabos na Legazpenyo. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Legazpenyo, Legazpenyo, serbisyong Sunshine Imperial. Sing along with me and Curtis! Nanghihinayang sa araw ko. Uy, friend, di maka-move on dahil sa sipon? Magbagong Neozep Z Plus, now with zinc. Mas bilis galing sa sintomas ng sipon by 2 to 3 days versus Neozep Forte. Walang hinayang, bawi na ang araw ko. Neozep Z Plus, now with zinc. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol plus zinc is the generic name of Neozep Z Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Baguhan ka bang magulang? Single parent? O magulang na nahihirapan sa mga pagbabagong nangyayari sa inyong mga anak? Ano man ang inyong pinagdadaanan bilang magulang, tara at pag-usapan natin. Ranga Psychosocial Services and Nurturing Connections, in partnership with Mayor Carmen Geraldine Rosal and the City Government of Legazpi and the Bicol Regional Chapter of the Psychological Association of the Philippines, present to you Parental Guidance, a one-day parenting workshop, September 14, 2024, Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. at the Legazpi City Convention Center. Learn from developmental and registered clinical psychologists on topics such as intergenerational differences in parenting, parenting across different stages of development, positive discipline and best practices, establishing healthy communication, parent self-care, and many more tools you can use to become even better experts with your children. Register now through the Facebook page of Ranga Psychosocial Services and enjoy discounts for both parents and perks from our partners. This rare event is also brought to you by TCGBAM and 97.1 OKFM. Tingogan Banwaan, Pio Fernandez. Dakulon kitang mga istorya na susundan manungod sa putok na istorya nga digdi sa Legazpi asin sa Albay, kundi sa aga na sa natabitin kita ngunyan hanggang alas 10 lang po kita. Sa aga po, Tingogan Banwaan, lalo ng pagsubaybay niya to, what will happen sa city government, kung immediately executory man agad ini, asin ko day makapagkuanin TRO kung available yan sa grupo ng kan mga Rosal, temporary restraining order na pugulan ng unang implementasyon kan kunya na ang decision kan ombudsman kung magkakaigonin na kambya salida sa administrasyon kan city government. Hihilingon ta po yan. Si Diyos mo na nasa linya hali dyan sa iyang location. Joshua, good morning. Go ahead. Hello. Yes, good morning Tadi Sir Pio. Good morning sa mga paraan tabay sa dagdag niya tong bareta solente asin ligtas na magiging obserbasyon o kaya selebrasyon kan Peña Francia Festival diman sa siyudad kan Naga sa probinsya kan Camarines Sur.
ini an asigurasyon kan uniformed unit digdi sa Bicol Region kung saan magiging magkakatarabang tabang ang mga kapulisan, kasarabay ang Coast Guard, Philippine Army, Bureau of Fire, PNP Aviation Security Group, katuwang ang Land Transportation Office, Public Safety Office, at iba pang uniform unit digdi sa Bicol Region. Ini katakod sirpiyo kan send-off ceremony ngunya na pagkaaga kung saan nasa sobra 5,000 na mga uniform personnel kumpleto kan mga naunang bitan tang mga ahensya an ito pagara tangani ng magbantay, magsiguro kan kaligtasan sa mga yaring Peña Francia Festival naman sa probinsya kan Camarines Sur. Kunya na pagkaaga di sa laog kan Campo Simeon Ola kan tiniripon ang naunang bitan ng mga personalis na ini sobra 5,000 na mga uniform personnel ang tugon ni PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Andre Perez Dizon. Siguraduhon na mapreventaran ang naman na klase na posibleng magbutwa na mga Dracula o kaya sadit na mga krimen, mamanduhan min matanos ang bulos na trapiko asin siguraduhon ang seguridad kan gabus na mga bisita na maarabot naman sa syudad kan naga para sa naunang bita ng selebrasyon. Tiglalao sigun kay Dizon na milyones na mga individual na posibleng umabot naman sa probinsya kan Camarines Sur kasabay na ang mga turista, local o kaya international kung kaya mahigot ng gatugon kayo sa mga uniform unit na pinag-deploy pagpuon mo niya na pagkaaga na siguraduhon ang sa indang trabaho pagsunod ka na ibaba sa indang orden sa ngaling ng Andy Kasanggatos na selebrasyon niyan kan Peña Francia Festival mamantingir ang pagiging solemne, matrangkilo asin ligtas sa gabos ng mga mapartisipar. Ayning sobra 5 milenita di Sirpio kumpuesto ni nasa 2,975 mga kapulisan, manibaybang unit kayo kan PNP, katuwang man ang nasa 2,163 na dagdag na puwersa alis sa ibabatang mga uniform unit, BFP, AFP, Highway Patrol Group, Coast Guard, at iba pa. Sa inhalian informasyon ang tabi, Joshua? Ayaw kita nag-disservice sa laugkan Campo Simeola kung saan ngunyan ipinagtalaan itong send-off ceremony natapos na sa naman ang programa. Roger. Yan tadi sirpi ang dagdag na istorya, Joshua Bina, BCGB. Salamat Joshua. Hali dyan sa Campo General Simeon Ola. Preparasyon para sa satuyang mahal na ina. Seguridad kan pagkondusir kan sa tuyang pagrumdum, pag-avivar, pag-andam kan kafestahan ni mahal na Nuestra Señora de Peña Francia. Salamat kan sa idong pagantabi. Sa aga po, dakol kitang pag-orestoryahan. Lokal, nasyonal, tingog kan banuan. Salamat asin mahal na Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.